Rhif yr emyn, 780. Nid yw'n gofyn bywyd moethus, air y byd neu berlau man. Gofyn rwyf am galon hapus, calon onest, calon lan. Hwyr a bore fy nymuniad, gwyd i ddnef ar adain can. Ar I ddiw mwyn fy ngheidwad, roedd I mi galon lan. Rhif yr emyn, 780. Ac un darlleniad hynny yw'n troi fel byddech chi siŵr o fod yn disgwyl i lyfr yr actau. Gan wy'n tybied bod chi wedi cael yr ail bennod o'r llyfr yna wythnos ddiwetha rhyw ben. Wel, dwi am droi nawr at y bedwaredd y bennod a darllen yr hanes yna am y credinwyr yn gweddio am hyder. Mae e'n dilyn naratif Pedr ac Ioan yn siarad ar cyngor a'r bobl di-addysg yma yn mentro i'r uchelfannau academaidd crefyddol i byd ac yn dweud beth oedd eu profiad nhw. Ac maen nhw'n dychwelyd at y ffrindiodd yn weddill ac yn dweud rhywbeth fel hyn. Wedi ei gollwng, eithant at eu pobl eu hunain ac adrodd y cyfan yr oedd y prif offeiriaid a'r heniriaid wedi ei ddweud wrthynt. Wedi clywed, codasant hwythau eu llef yn unfryd at ddiw. O ben llywydd, tydi e wnaeth y nef a'r ddeiar a'r môr a phob peth sydd ynddynt, ac a ddywedodd drwy'r ysbryd glân yng ngenau Dafydd dy Was ein tad ni. Pam y terfysgar cenhedloedd ar y cynlluniodd y bobl bethau ofer, safodd brenhinoedd y ddeiar
ac ymgasglodd y llywodraethwyr ynghyd yn erbyn yr arglwydd ac yn erbyn ei feseia ef. Dyna'r dyfyniad. Canis, ymgasglodd yn wir yn y ddinas hon yn erbyn dy was sanctaidd Iesu ar hwnna yn einiaist, Herod a Pontius Pilat, ynghyd â'r cenhedloedd a'r bobloedd Israel. I wneud yr holl bethau a rhagluniodd y law ath gyngor di iddynt ddod. Ac yn awr arglwydd, edrych ar ei bygythion, a dyrwythwysion lefaru dy air a phob hyder, a thithau yn estyn dy law i beri a chad ac arwyddion a rhyfeddodau drwy enw dy was sanctaidd Iesu. Ac wedi iddynt weddio, ysgydwyd y lle yr oeddent wedi ymgynnull ynddo, a llanwyd hwy oll ar ysbryd glân, a llefarasant air Duw yn hi. Amen. Nawr mae'r gwrdd plant, os i fe, os gwelwch yn dda. Bydd y ffasiwn dylan i'r microfon neu, drwy'r i'r ffrant neu, ond ti'n dangos y ffordd. beth wyt ti'n? S-T-I-H-L, beth yw hwnnw? So ti'n gwybod? Beth ydy gyda Eglwys Presbyteriaeth Caerdydd? Ond beth yw'r adnod i'r lle? Mae'n hen bobl yn y cefn, mae'n siwt llywed. Yr arglwydd yn gwneud nid eisiau farw. Da iawn, a beth gen ti fydd? Beth yw'r enw di? Fflir, a beth yw'r adnod i fflir? Dew, cariad Dew. Briliant, gwych, diolch yn fawr. Chi'n dod eistedd lawr? Ble bynnag o'ch chi arfer ni? Os wy'n ynni doroliadau, cyn hir rhyw fath o doroliadau gyda siarad, os oedd ali yn dweud godau, mae'n rhaid bodau. Y peth gorau glywes i oedd cyngor cyn mynd i arholiad oedd gweddio. Ond ar y cwestiynau chi eisiau yno. Ond think before you ink. Yw'r dywediad gofiau esodd i blynyddoedd yn ôl. Oedd ali yn dweud bod e a fi yn yr un dosbarth a bod un ohono ni'n hennach na'r llall. Fi'n eich i'n meddwl yw'r hennach. Yn edrych ar ei wallt i gyda edrych ar ei wallt e. Edrych ar ei wallt e bo. Och chi yma sy'n dysau fi, oedd hi Sul y Pentecost sy'n dysau. Chi'n ei clywed gair na'r blaen? Ie, da iawn. Dydd i gofio bod yr ysbryd glân wedi dod i gwmni pobl. A ddim yn ei ofyn, oeddech chi erioed wedi deall beth yw yr ysbryd glân? Neu wedi weithio? Oce, wel, falle mae cwestiwn sylwi yw beth yw'r ysbryd glân? Pwy yw'r ysbryd glân dyn ni'n fod yn gofyn? Achos person yw e. Mae'r rhan o Dduw. Ac mae'r rhan o Dduw sy'n dod i gwmni pobl. Ac yn mynd ar y beth od i'w ddweud ac i'w ddeall. Sed i chwythu balwn ers tro byd? Ydych chi'n chwythu balwn erioed? Do? Ac oedd hi'n job... Y cof sydd gyda fi o chwythu balwns, bod dechrau'r balwn yn was na llenwi fe wedyn. Bod y pwthad gyda yn gallu bod yn anodd. Ond mae rhywbeth tu fewn i ni yn llenwi'r balwn. A bod rhywbeth o Dduw yn ein llenwi ni. Mae'n rwydd i farstio balwn, cyfriwch. Ond mae yno bod ni ddim yn ei weld e. Y golau sydd yn y capel fan hyn. Pam bod y golau fyna? Yn dwi ateb? Sut mae golau'n cael ei gynnu? Sut mae... Na, a i ddim wysibrwyd. Na, sut i ni cael y golau? Wel, ac ewn ni o'r golau, mae'n rhy anodd. Ewn ni sôn am dan trydan. Sa'ch chi dan trydan yn ti? Cael switch mlaen am yr gwres yn dod. A dyna beth yw cyfrinach trydan. Ond ych chi'n gweld y gwres? Na. Ych chi'n gweld y trydan? Ond chi'n gwybod bod i effaith yna. Chi'n cynnesu.
I chi mae'n deall falle sut mae'r trydan lan yn y bulbs yn gweithio. O'ch chi'n gwybod bod chi'n gweld am fod y golen hyn. Ac yma teimlo'r Duw yn cyffwrdd yn ni fel golen yn dod ymlaen. Neu gwynt yn llenwi balŵn, neu'r gwres o'r tân. Ac ni'n gwybod beth yw ei effeithau. A pan byddwn ni'n sôn am yr ysbryd glân, bod hwyl Duw yn ein llenwi ni. Bod ysbryd Duw fel gwynt yn llenwi hwyl llong ac yn ei symud ni mlaen. A rhywbeth fel yna. Y mae pobl Eglwys Iesu Grist, pa gyfandir, pa iaith, pa ffasiwn bynnag yn gwneud, a maen nhw gyd yn mynd i ddweud rhywbeth yn debyg, bod dylanwad Duw yn digwydd y tu fewn i ni, a bod ni wedi gwneud lot o bethau oherwydd fod gwres Duw, golau Duw, gwynt Duw, anadl Duw, tu fewn i'r Eglwys. Think before you wink, os oes yna waith arholiad, ond pray bob tro a gofyn ar Gwyddi Iesu, llanw dy eglwys a thlan ysbryd di digwydd. Diolch yn wrando. Nes i fod nesaf sy'n cofio. Rwy'n all yn cofio, sgwr o fod. Emyn. A pwy sy'n cyflwyn yr emyn yma? Fi, mae'n debyg. Ac 592 yw rhif yr emyn. Ysbryd glân golomen nef, gwrando'n rasol ar ein llef, aethom yn wywedig iawn, disgyn yn dy ddwyfol ddawn.
Gwyddion. Bendigedig fod o denw ar y glwydd ledled y deiar. Bendigedig fod o denw di yn ein plis ni. I ni'n dod gyda fron yn wylaidd ac yn ostengedig gyda'r pwrpas syml breintiedig o addoli. I gydnabod mor fawr wyt ti, mor bwerus, mor gariadlon, mor gyfiawn. Ac i ryfeddu at dy gariad ym mhob ffordd. I werthfawrogi beth yw ac oedd Iesu Grist i'w bobl, beth yw e heddi i ni. Ac bod y byd yma wedi newid, a holl ddelweddau'r disgrifio y perthyn wedi amrywio hefyd. Yr un wyt ti o hyd. Yr un wyt ti yn dy ras, yn dy drigaredd ac yn dy gariad. A ni'n aros yn sŵn y Pentecost. I ni'n diolch am waith yr ysbryd glân yn ein blith. A phryd bynnag y byddwn ni'n canu am weithgaredd yr eglwys, i ni'n diolch bod yr ysbryd glân yn y canol yn lliwio'r cyfan i gyd. Deiwn ar glwydd a'n diolch am freintiau ddoi, ac i ni'n dod yn edrych ymlaen at brofiadau yr yfori, ac yn yr heddiw i ni'n rhan ohono, yn sylweddoli fod gan pobloedd deiar anghenion rhyfedd a phenodol. Fel y bu na gyfeirio ynghynt yn sôn am yr hyn sydd yn digwydd yn yr Wcrain, am yr hyn sy'n digwydd mewn gwledydd eraill, yn arbennig felly ar gyfandir Affrica. Yma yna rhyfeloedd cartre a nynne ddim yn ei deall nhw. Mi fydd yna gofio yr hyn a ddigwyddodd draw yn y Falklands. Ac wrth i ni gofio'r digwydd hwnnw, sylweddoli fod bywyd angen mynd yn ei flaen a cheisio dod i drefn, a bod y sawl y fiodd yn eliniaethus yn darganfod llwybrau cymod a maddeiant. Boed hynna i ddigwydd mor fuan ac y modd, neu bynnag yma yna ryfel nawr. Ac wrth i ni arswydo o weld beth sydd yn digwydd yn yr Wcrain, yn gweddio y daw yna wawr wedi hirnos a chan wedi loes. Cofiwn arglwydd am y sawl sydd yn galaru yn ein byd, a'r sawl sy'n galaru yn ein blith. Ac wedi ni yn ystod yr wythnos ffarwelio gyda Catrin. Yn dymuno bydd yw ffriod a'i phlant, deimlo'r hedd na wyr y byd amdano. Byw han i yn dy bwrpas arglwydd, goleuan llwybrau, a bydd yn sylfaen i bopeth i ni'n ddweud ac i bopeth i ni'n ceisio i gyflwyno i'r eraill sydd o'n cwmpas. Madde'n bai ni, ein gwendid, ein gwiriondeb, wrth i ni ddod Gardyfron yn datgan ein bod ni'n dibynnu arna ti ym mhob modd. Gwrando'n llef wrth i ni ddod ar gweddiau cyhoeddus a'r gweddiau tawel Gardyfron yn enw Iesu, ac i ddweud gyda'n gilydd y weddi a ddysgwyd ganddo i'w ddisgyblion gan rifoedd lawer yn ôl. Ein y tad. Hwnnwyd yn y lefoedd, sawl teiddi'r Deled y deyrnas, gwneler dweud, megis ananef, felly ein bara bain a ddio, ini ein dyledio.
Oedd y cwestiwn o fynnes i'r plant yn gwestiwn braidd yn anheg, mae rhaid cyfaddau. Ac i ddweud nid beth yw'r ysbryd glân, ond pwy yw'r ysbryd glân. Tase angen i chi gyflwyno cymydog neu gyfaill neu berthynas i rywun sydd ddim yn ei adnabod nhw, byddech chi'n hyderus o wneud, dwi'n siŵr. Tase angen i rai o'ch chi fy nghyflwyno i rywun sydd ddim yn adnabod i. Gobeithio ffeindio chi o leia 2 neu 3 gair bach digon addas i sôn amdana i. Ac i gyflwyno'ch gilydd, i gyflwyno eraill. I ni'n dweud o le maen nhw'n dod, pwy maen nhw'n perthyn, beth maen nhw'n wneud, a beth sydd gyda ni i gysylltu gyda'r unigolyn i ni yn ei gyflwyno. Ac yma sôn am yr ysbryd glân yn dod o Dduw, yn rhywbeth digon rhwydd i'w ddweud. Mae sôn am yr ysbryd glân yn gwneud, odi. Mae sôn am yr ysbryd glân yn cymysgu rhwng pobl ac yn dwyn pobl ynghyd, yn gywir. Ac yna chi am ddweud, beth mae'r ysbryd glân yn ei olygu i chi? Pa fath o brofiad ych chi wedi cael? Fel gwynt yn rhuthro yw'r adnod gyntaf sydd yn yr adran yna yn yr ail bennod o lyfr yr actau. Y syniad bod yna wres, bod yna symudiad, bod yna bwrpas, bod yna fynd. Pan fydd pobl yn sôn am y Nadolig, a cofio'r digwydd a rhyfeddod sy'n glwmdeg e. Pan fyddwn ni sôn am y Pasg, i ni'n dathlu'r digwydd bod yna fuddugoliaeth dros angau ac yn rhyfeddu at y peth. Ond pan ddawn ni sôn am yr ysbryd glân, y derbyn yw e. Rhywbeth sydd wedi cyffwrdd â fi, gyda ni. Does dim ffordd o reoli'r peth, does dim ffordd o gael rhyw bwyllgor a trefnu'r digwyddiad. Mae'n digwydd neu dyw e ddim yn digwydd. Rhywbeth sydd yn cyffroi, rhywbeth sydd yn cadarnhau, rhywbeth sydd yn bywhau. Y troi'r nos yn ddydd o sefyllfa. Gwaen ni sôn am yr peth fel tasa fe'n fecanyddol, neu rhywbeth sydd yn beth yn mesuradwy, bod chi'n medru bwyso fe. A mae'r ysbryd yn chwythu lle myno. A mae'r ysbryd yn cyffwrdd â phobl na allwn ni mewn gwirionedd am gyffred. Pwy mewn cyffwrdd? Dwi'n gwneud dim byd gydag addysg, dim byd gyda fforddiant, dwi'n gwneud dim byd gyda'r hyn sydd yn ragdybiaeth. Ond pan mae'n dod, waw, mae'n cydio. Ac yma na ddweud i'r ysbryd glân lenwi'r holl le lle roeddent yn yr ail bennod. Ac yn y bedwaredd bennod, oedd lot mwy o bobl yn dystion. Roedd Pedr ac Ioan wedi bod gyda uwch swyddogion y corff crefyddol yr Iddewon, y cyngor. Ac wedi dychwelyd o fanna adrodd i stori ac oedd yna fynd i weddi yn digwydd. Ac maen nhw'n benthyg brawddegau weddiau o fanna eraill, chwarae teg iddyn nhw. Dyna ddi magwraeth nhw, dyna ddi hanian nhw. Ond maen nhw'n dod at y fan o ddweud fod Duw yn weithredol yn eu bywydau nhw a fod Duw wedi llenwi nhw. Nid yn wag.
Be sy'n arfer dweud gyda gemyn sydd yn digon cyfarwydd i chi gyd, dwi'n siŵr arwydd Iesu, llanwd eglwys a thlan ysbryd di dy hun, fel y gwasanaethor nefoedd drwy roi llaw i achub dyn. A beth sy'n mewn aml i bregaeth rhyw gyfnod yn y stori yn gofyn sut gall eglwys fod yn eglwys os nad yw hi'n llawn o'r ysbryd glân yn barod. Mae'r rhaid iddi fod yn llawn o'r ysbryd glân, neu dyw hi ddim yn eglwys. Mae'r rhaid bod rhywbeth o ddiw yng nghymuned pobl cyn bod y corff yna yn rhan o bwrpas o gorff Duw ei hun. Arglwydd Iesu, parhau i gadw dy eglwys yn llawn o ysbryd. Bydde ffordd eangach o'i ddweud e. Ac os yw'r ysbryd glân yng nghalon bywyd eglwys, yna does dim i'w stopio i. Does dim i ddanto, does dim i ddiflasu, does dim a fydde yn negyddol i hanian. Ac yn un oes, os meiddiau ddweud ôl Covid ni, meddyn ni'n obeithio. I ni'n gobeithio gweld y bydd yna ddydd yn dod y daw pobl i ail gydion i ffydd, neu ail ymarfer i ffydd, neu ail gyflwyno ei ffydd. A ddaw hynna ddim drwy berswad dynol, fe ddaw e drwy gymhelliad dwyfol. Nawr yn y penodiau cynnar mewn lyfr yr actau, mae yna 3 gair sydd wastad yn cydio yn dau, ac am rhannu'r rheini o ni yn ystod yr amser sydd yn yr oedfa hon. Wrth geisio dweud wrth y pobl ifancach oedd yma, sut byddwch chi'n dweud wrth y bobl ych chi'n mynd i weld heddi, fori, drenydd neu dradwy? Beth yw yr ysbryd glân yn eich stori chi? Pwy yw yr ysbryd glân yn eich crefydd chi? Ac ei gynnig bod chi'n cydio yn y 3 gair, neu 3 syniad sydd ynglwm ar geiriau. Y cyntaf yw ddweud fod yr ysbryd glân yn argyhoeddi. Ac os nad yw'r ysbryd glân ar y waith, pryn y bydd yna argyhoeddiad o'r resymu'r beth. Nid rhywbeth deallusol yw e. Mae'r ysbryd glân yn troi syniad a chredo yn ffydd dduw. Mae'r ysbryd glân yn rhoi rhyw dynamism i'n argoeddiadau symlau ni. Bod geiriau a gweithredoedd Iesu Grist yn dod yn rhywbethau perthnasol fyw yn ein stori ni. Bod yna ddeall, bod yna amgyffred, bod yna gael ein cynnwys yn ei bwrpas mawr ef. Mae'n siŵr bod gyda ni sawl peiriant trydanol yn y cartre. Ac o'n i bai bod ni'n troi'r trydan ymlaen i wneud y cysylltiad pa bwrpas i cael nhw. Beth bynnag yw'n deall ni o'r ffydd Gristnogol, mae angen iddo gael ei drydaneiddio, i fod e'n bywhau, bod yna sparc dwyfol yn rhoi y cymhelliad yna i fwrw ymlaen ar hyn ych chi'n neud. Mae'n bywhau y peth llonydd. Pwy fydde di tybied, mor bell a misoedd yn ôl, beth oedd mesur cenedlaetholdeb yr Wcrain? Mae rhaid fi gyfaddu, do'n i'm yn gwybod llawer iawn am yr Wcrain. Un o'r gwledydd draw fyna rhywle. Rhyw led am gyffred y stori. Ond i ni wedi gweld yn ystod y misoedd diweddar hyn, bod yna rhywbeth sydd wedi tanio ac wedi cynnal, wedi rhoi rhyw fesur o argyhoeddiad o berthyn o hunaniaeth ac o gyfeiriad i bobl sydd i bob diben milwrol yn edrych fel tas nhw'n mynd i golli. Ond yma'r dweud bod pobl Wcrain yn fwy na'i hamgylchiadau. Neu stori Elias. Chi'n cofio stori Elias yn cael dadl fawr gyda proffwydi Baal. Gewch chi ddarllen llythyr cyntaf Brenhinoedd, pennod 18 i gael y stori'n llawn. A dyna lle mae gyda chi grŵp o proffwydi Baal ac yna'r un boi bach yma, Elias. Ac maen nhw'n cytuno bod nhw'n mynd i weld p'un o'r diwiau oedd gryfa. Ac maen nhw'n codi rhyw fath o allor
Maen nhw'n lladd a nifel. Maen nhw'n tynnu'r nifel yn ddarnau ac yn ei roi ar coediach. Mae proffwydi Bal yn mynd ati, redeg o gwmpas cerdded o gwmpas llefen, gweiddi, canu, a dim byd yn digwydd. Gweddwch yn uwch, medde Leias. Cerwch yn amlach, cerwch yn gyflymach. A gair ni eisiau bemrodd bipsan, dewiswch eich gair eich hunain. I greu dymach o wawd, chymod. Ac yna mae proffwydi Bal wedi blino. Yn siwps. Wel, gai un rhof a'ch huned medde Bal, medde Leias. A mae'n ni'n gweddio. Arglwydd, dwi'n dibynnu arno ti gyflawni'r dystiolaeth yma. Ac am wneud y dasg yn anoddach, mae'n cloddio rhyw fath o ffynon neu, ffili cael y garing, meddwl ar y funud, o gwmpas yr hyn o ddemni danio, y coediach. Ac yna mae'r glychu'r anifel, glychu'r coed. Mae'r weddi'n cyffroi. Mae'n rhoi'r golau i'r coed ac yn sydyn reit yma'r peth yn tanio. Ac mae'r ysbryd glân yn tanio pobl i fod yn bobl ffydd, bod eu hargoeddiadau nhw yn llawn. Yr ail air oedd annog. Ac mae'r ysbryd glân yn annog y bobl. Nawr, o'ch chi'n gwylio'r gêm pêl-droed neithiwr o bosib? Wni ddim, lle bod chi na? Do'n i ddim. Pan bod yr hwyliau'n isiel, does neb yn codi awydd i gymeradwyo, i weiddi. Ond pan fod yna rhyw angerdd yn glwm ar cyfan i gyd, mae'r wal goch yn dod yn chwaraewr ychwanegol ar y cae. Ac yma yna argyhoeddiad yn troi'n anogaeth i weld llwyddiant a chynnydd. Pan fydd y corff yn isiel ac yn wan, a bod rhywun yn gweud, chi dyr ymlaen, gallu di wneud i. Pan stopo nawr. Ac mae'r anogaeth wedi bywhau. Mae'r dir ymlaen yn arwen rhywun i fynd ar ei daith. Y cymhelliad i weld llwyddiant. Alle fod yn athro mewn dosbarth, alle fod yn nyrs wrth erchwyn gwely'r ysbyty. Alle fod yn rhywun sydd yn y fforddwr mewn rhyw gamp neu gilydd. Beth bynnag yw natur yr angen i annog yw e. Mae'n siŵr gen i bod ni wedi cael ein hannog mewn gwaith eglwys. By'r pregethwr, blaenor, athro ysgol Sul. Rhywun yn dod yn ddistaw i gefn cynulleidfa ac yn dod fel tas y fe'n annogwr. A dyna mae'r ysbryd glân yn ei wneud. Fel beth bynnag fydd naratif yr eglwys hon i'r dyfodol. Does gen i ond dyhau clywed bod yr anogaeth ysbrydol yn digwydd a bod chi wedi mynd yn eich blaen am fod yr ysbryd yn eich misg chi. A beth mae'r ysbryd yn ei wneud ond arwain. Ac yma arweinyddiaeth yr eglwys yn rhywbeth i ni'n rhoi pwys mawr arno ddyswm. Ac nid o bob parch i Efan ac eraill, nid y gymanfa gyffredinol sy'n arwen yr eglwys presbyteraidd. Nid llywydd ac ysgrifennydd sydd yn arwain undebau'r bedyddwyr a rannibynwyr. Nid yr esgobion a'r archesgobion. Nid y pab cyfryngau ni. A dim byd mwy na ryw gyfrwng. Yn llaw Duw i bwrpas cynnig arweiniad. Ac mi fydd y sawl sydd yn eistedd yn ddistadl yn y sedd gefn yn gymaint ar sawl sydd mewn swyddi o gyfrifoldeb a ddi fewn i gymdeithas eglwys yn profi bod rhywun arall yn arwen. Rhywun arall sydd yn rhoi'r geiriau, rhywun arall sydd yn rhoi'r hyder, rhywun arall sydd yn rhoi'r egni dwyfol i fewn i weithgaredd eglwys.
ac fe sylw ni o ddarllen llyfr yr actau. Mae'n brofiad hyfryd o wneud bob tro. Bod yr ysbryd glân wedi arwain, yn parhau arwain, a pa emyn bynnag y garach i aros gydag yn yr adran sydd yn caneuon ffydd, sydd yn ymwneud â'r ysbryd glân, fe sylwch chi mae ceisio'r momentum, y symudiad yna. Y bydd y sawl sy'n dweud y geiriau bod yr ysbryd glân yn ei blith. I brofi'r fendith, i fwynhau'r profiad, i fentro ymlaen. I fentro lle nad ydyn nhw wedi mentro eriod o'r blaen. Fel bod yna wasanaeth yn cael ei gynnig i'r byd o'n cwmpas ac ein cylchodd ein hunain sydd yn arwen pobl ar hyd ffordd Iesu. I ble mae'r eglwys yn mynd? Ffordd Iesu. Beth mae'r eglwys yn ei ddilyn? Wel, yr ysbryd, fel ein bod ni yn ffordd Iesu. A pwy mae'r eglwys yn tystio iddo? Ond os o'n i'n ateb yn rhaid. Iesu Grist a'i farwol glwy, boed miloedd mwy o sôn. A dweded pob creadur byw mae teilwng ydy'r on. Arglwydd Iesu llanwyd eglwys, ath lan ysbryd dyd ei hun, fel y gwasanaethor nefoedd trwy roi llaw i achub dyn. Disg yw, roedd iddo wedi stymt heb reswm. Sut bynnag, chwilwch alan. Ond fe ganwn ni fel emyn ola yn gwasanaeth, y geiriau sydd yr un mor ysbrydoledig 586. 586. Dyw y cariad nad yw'n oeri, tad y gras nad yw'n lleihau. Trigarha a gwrando'n gweddi, tyryd atom i'n bywhau. Gwisg dyweision ath darannau, llosg ath dan holl ddrygau'n hoes. Rhoi'n unnau fel ein tadau, brofi grymus derau'r groes.
A gras sy'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddod gyda ni wrth o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.